Matindog po. Sa ngaran ka namasin ka nakipatin ka ni Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, andamon niyato ang sa tong isipasin puso. Girumdumon niyato nakita na sa atubang ni Diyos. Magpakumbaba, hurita para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina ni Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan, si Jesus. Hagadon taan kapatawaran, nin sa tong mga kasalan. Gabos, O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos ni sa imong aki, duman sa krus. Itinaom mo sa muya ang ina nin sa imong aki, namanin inaman niya mo, ina nin sa muyang kaligtasan. Huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa dain niya mong paghiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol as inagoholaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalan sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Pamibi sa novena, maluhod po. Girumduma umaugayo na Birhen Maria, na day panadangog sagkod na pinagsabi-sabing binayaan mo, an si isay man na dumulok sa imong pagampon, nagarangkan sa imong ugay, as sinaghagad ka na sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o Birhenin mga Birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan gabatnin sa mong mga kasalan. Haray pagsikwalanan sa mong mga pagngayo-ngayo, at ngani, hulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapagampon, ikaan inanin sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo an bareta kananghel, asin dinulot mo an sa imong aki duman sa alitoktokan kalbaryo para sa samuyang kaligtasan. Kami iyo iyan ang lalaki na kinakabit kanto umong kamot, asin sa imong ilinigtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Iligtas mo kami sa kauripnanin kaiwal, na iyo ang demonyo na anpayo rinurunot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Birhen de Salvasyon, Birhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigaan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo, makamtan miyan buhay na daing kasagkoran. Palaadaan sa mong pagkamuot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos. Pagkamuot sa imo asin sa samong kapwa, kami gabos sa imong mga aki. Lugod kami magkaminuroot mootan asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, ninhuli ta siring kainyan sa imong buhay, kanyaon kapadigdi sa daga. Buot niya mong makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos, buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin nagihelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa Birhen de Salvasyon, ang simbag, ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaom sa sakit simong agawon. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan nin Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mong ngaran. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo mga padi, suruga asin sangkubi kan sa imong pangataman. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangin hinguwahon, karahayan nin kagabsan, dalanin katanosan. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Tawinin katuninongan, asin pagkaminuotan, ang gabos na katawohan sa bilog na kinaban. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Sa gabos na nagihelang, an sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Ang gabos na paraoma na nasa pag-agagha, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay, kunyaon sa kahandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha ning dahil sa katanosan, sa paglaom pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasaalan, iligtas sa karaatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang devotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Antifona, Santa Maria, tabangian mga makaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahaan mga nagtatangis, pamibianan banwaan, ampunaan kapadian, dangugaan mga babaeng deboto sa imo, asinan sa imong tabang mamatean kan gabos na nagaarang sa imo.
Tuguti akong makapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sako ang bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, ang danay na karahayan sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina ni Dios, makaligtas manlugod kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay. Birhen inang mapag-ampon, ina ni Dios, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, may duwang gatos asin 50 na taon na ikauya sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan ni samong kalag, na iwinaras mo sa mo, puon ikaapudon asin aramon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panukanin grasya asin kagayonan, ikaan panalminganin sa mong mga pamilya, haleas sa samuyang banwaan ang mga maraot na gibunin demonyo, asin gibuwaan sa mong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mag-agom, ang edukasyon Kristiyana kan mga aki, ang espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi ang anuman na laban sa tugon nin Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ang punaan mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, di kayan sa kasalan asin karatan ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninongan. bendisyon ni ang samong mga rugaring, ang samong kabuludan asin kabaasan, ang samong mga tinanom na ginikanan ni samong kabuhayan, sa bagsik ni sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan nin Ama, nakaiba nin Aki asin nin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Dios sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Mga pag-omaw. Pag-umawon ng Diyos. Pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon sa iyang mahal na ngaran. pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, Pag-umawon sa Yesu Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Pag-umawon ang ngaran ni Jesus. Pag-umawon ang ngaran ni Jesus, Pag-umawon sa iyang kabanal-banaling puso. pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, Pag-umawon sa iyang kamahal-mahaling dugo. pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, Pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar. pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, Pag-umawon ng Espiritu Santo, banal na pararanga. pag-umawon ng Espiritu Santo, banal na pararanga, Pag-umawon ng mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima. pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, Pag-umawon ng banal asin malinigo na pangidam sa iya. pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, Pag-umawon ng mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit. pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, Pag-umawon ng ngaran ni Maria, Birhen asin ina. pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, Pag-umawon si San Jose sa iyang mabinio na esposo. pag-umawon si San Jose sa iyang mabinio na esposo, Pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angheles asin santos. pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angeles asin santos. Matindog po. Sa altar mo,
Sa ngaran ka namasin ka na, kipatin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos marhay na aga po sa giraray. An misa po niya tungon may kasabay na dulot pasasalamat kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Marlon Pervera, Mr. and Mrs. Israel Ben and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Quiapo and family, Ana Grace Berinya, Anita and Gregorio Berinya and family, Bernardo and Elena Berinya and family, in honor of Our Lady of Salvation offered by Mr. and Mrs. Lorenzo Quiapo and family, Ching Rolnya Quiapo, John Tadeus Nacion, Rodolfo Nacion, for birthday of Jeanette Blanco, Maricel Guevara and family, Renato Tigue, Mr. and Mrs. Joselito Insha and family, Aurora Tigue and family, Mylene Gascas, Gary Pili, Carrie Rose Casi, Irish Diana Bagasala, Gemma Tolentino, Alarte and Elano family, Jose Belos Jr. and family, Bandales family, Bagasala family, Joyce Fentiveros, Eileen Christian Almasan and family, Tino Dorante family, Sapnay Nevalio family, Mr. and Mrs. Oldarico Palacio and family, Babylin Sagun, Melinda Priela, Daisy Arevalo, Violeta Bartilet, Angela Bunao, Bella Osea and family, Mirna Matukad, Lare Sipagan, Constancia Dasmariñas and family, Mrs. Luz Roa and family, Generose Pesebre, Gina Gomamis, Alejandra Pelhes, Mark Louis Tigue, Mr. and Mrs. Santiago Marpure Jr. and family, Jose Adam Billones, Sepagan family, Winifreda Insha Barameda Tigue and family, Melty Rose Eusebio, Mr. and Mrs. Sanoy Guevara and family, Ricardo Malaga Jr. and family, Mr. and Mrs. Jessie Tanay Jr. and family, Mr. and Mrs. Ernie Solares, Domingo Cuya, Mr. and Mrs. Carmen Hugo and family, Mr. and Mrs. Sonia Francia, Mr. and Mrs. Manny Aquino, Micaela Aquino, Mr. and Mrs. Cephas Viedor and family, Rosela Di Mayuga, Elena Ibias, Mr. and Mrs. Club, Aquino family, Jerilyn Ota and family, Nympha Askew, Eduardo Pentillos and family, Evangeline Borbor, Alea Intia Barameda, Mr. and Mrs. Heriberto Competente Jr. and family, Concepcion Mota Mamangon and family, Aquino family, Rio de Keb and family, Mr. and Mrs. Rodel Tino and family, Concepcion Teki and family, Jenita Pili, Mr. and Mrs. Sani Saquesa and family, Mr. and Mrs. Jeffrey Requesa and family, Solomon Sequesa Jr. and family, Mr. and Mrs. Juan Joven, Mr. and Mrs. Joven Jean Langkaon, Mr. and Mrs. Hilario Bara and family, Mr. and Mrs. Ray Alviola and family, Mr. and Mrs. Domingo Murillo and family, Mr. and Mrs. Viniegas, Mr. and Mrs. Alviola, Tuyay Bagasala family, Wilfredo Romano, Eliza Sevilla, Sheena Rafael, LB Luz, Erica Quite, Mr. and Mrs. Jose Tigue and family, Jason Tigue and family, Risa May Tumbang, Gigi Aquino, Mr. and Mrs. Benedicto Aquino and family, Emilia Pili, Rose Clavicelias and family, Leonor Lopez and family, Mr. and Mrs. Jerome Valdeflor and family, Mr. Paul Mota and family, Regisa Sepe, Henry Recana, Rona May Tanay, Bantayan family, Mr. and Mrs. Dominador Bara and family, Paz Talagiet and family, Felix Santor and family, Maricel Clado, Mark Anthony Napukaw, Sheila May Morillo, Mr. and Mrs. Kevin Penetrante, Celestina Timbang and family, Mr. and Mrs. Gary Borromeo and family, Mr. and Mrs. Chris Francis Saballa and family, Mr. and Mrs. Ninor de Vera and family, Mrs. Nelly Taduran, Mr. and Mrs. Joscoro Borromeo and family, Ronaldo Camo and family, Molato family, Lisel Soliven, Mary Queen Faith Tarvenia, Eden Sambahon and family, Liangco Saino family, Mr. and Mrs. Eunice Masinas and family, Marietta Bo and family, Mary Queen Faith Tarvena and family, Juan Don Pilar, Servilia family, Nancy De Lima, Mr. and Mrs. Miguel Dacara and family, petition for good health of Ruben Landong and family, for
John for health and a successful career, Raya Feliz Tayag, Mrs. Cynthia Taduran, Isel Sullivan. Special intention for good health of Doc Queenie Quiapo, Kim Quiapo, Miss Dueni Quiapo, Miss Princess Quiapo. For board exam of Yvette Preconcilio, Maria Hakilmac. For board exam of Victor Sipagan, Luis Vianney Viador, Richie Mota. For board exam of Joven Labilias. For board exam of Janelle Faye Peñaflor, and Joshua Kenneth Marco. Siring man kasabay ang pagpamibi sa kalag ni Raul, Benito, Baby Andre, Mylene, Adelina, Teresita, Crisanto, Delphine, Corazon Sr., Orlando, Lourdes, Rodrigo, Joan, Narcisa, Jose, Nelly, Wilfredo, Corazon, Clotilde, Benjamin, Rogelio Sr., Gregoria, Benita, Santos, Vicente, Avelina, Bonifacio, Junicia, Elmo, Erlonda, Heriberto Sr., Gorgonio, Inposencio, Antonio, Ray, Nicolas, Emil, Maria, Carlito, Teotimo, Arceli, Rufino, Rosario, Vicente, Bibiana, Elias, Maria, Siley Luis, Rufino, asin sa gabos na kalag, Dolot Ninda, Mary and Hans Manuel, Carrie Rose Cassie, Bulacan Family, Bagasala Family, Wilfredo Romano, Aurora Tige, Santiago Marpure Jr. and Family, Sanoy Guevara and Family, Arios Iglopas Family, Mr. and Mrs. Tessie Tanay Jr. and Family, and Don Rosayaga. Sa giraray, Diyos, marhay na aga sa Indogabos, mga tugang. Ang Domingong ini nagpapagiromdom sa to na magin mapakumbaba sa gabos niya tong ginigibo. Si Jesus nagtutukdo na ang pinakamarahay na lugar, bako ang pinakahalangkaw, kundi ang pinakahababa. Kung saan kita naglilingkod sa kapwa na may pagkamuot. Nahihiling nin Diyos ang puso, asin ilinalangkaw ang mga day naghahanap nin kaumawan. Ang tunay na kadakulaan, minaabot kung ineenot niya to ang iba, asin nagtitiwala, nababalusan kita nin Diyos sa iyang panahon. Ang misa po niya to ngunyan, pamamayuhan ni Reverend Father Lawrence Bringhino, matindog po ang gabos. Gusasin magtiripon, banal na banwaan ninyo. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin mag-umaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, punan niya ito ng banal na selebrasyon sa ngaran ka nama, pati na aki, pati na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang nanta, pagkamot ng Diyos, asin pakisumara ka ni Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray naga mga tugang. Diyos marhay inagaman po. Makigrit lamang kataning with a smile, maray na aga. Good morning. Aram ko, ang iba sa indo, hali pasara yung lugar, may nagmarata.
Pero ngaski nga ni pirot, iwasan ta po na magmurusot. No? Magayon po na nagpupuon kita kan Santa Misa na may sense of being community. Nang kataning ko, nasa likod ko, nasa inutang ko, maski day ko aram ang pangaran, pero sinda sa kuyang tugang, sa kuyang kapwa. Nagsisiblar kita kan Santa Misa, karibang kagurangnan, bilang sarong pamilya. Mga tugang, magayon po na niya kita digditiripon sarong ni ina. No? Ina ni Jesus, ina man niya ito gabos sa harong ni Maria. Daradara sa tuyang mga pamibi, ang sa tuyang mga kamautan, sining man sa tuyang mga pagpapasalamat, sa mga biyaya na sa tuyang nakamtan. Padagos kita magranisa sa iya, sa tuyang mga pamibi, idulot niya to sa kamot kang kagurangnan, sa paagi kang tabang ni Maria na sa tuyang ina. Ngayon mga tugang, akunta sa tuyang makasalan, tayo na magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Mahirak malugis sa Diyos na makakamhan, asin pakapatawadas ito makasalan, daro kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katunidungan, sa mga tao marahayan mo. Inuumaw mi ka, niuryaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, uli kang dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, anay langit nun, Diyos amang makakamhang, kagurang na higugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman, ika na nagpapara, kan mga kasalang, kang kinabal, ay raki kami.
kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kuwang sa mo makimahera. Ika na nagtutukan sa tuo ka naman, kaeraki kami. Ay kasanaan banal, ay kasanaan kagurangnan, ay kasanaan urok, kalangkaw. Yesu Kristo kay bakal, Espiritu Santo. Sa kamurawain ng Diyos Ama. Mamimbi kita. O Diyos ng mga kabagsikan, na sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanok mo sa samong mga daghan ang pagkamot sa imong ngaran, asinwarasan sa paggawas ng kabanalan, ang mga maray na bagay samo sa imong patulubuon, asin sa maigot na pagbantay ang mga pinatulubo sa imong atamanon. Huwag kay Kristo ang kagranyan mo sa imong aki, na kamong nabubuhay sinagadi kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An kapakong babaan, orog na kinawiwilihanin, kagurangnan. Huli kay ni, lugod bagi niya tong panalmingan, ang Diyos no nagawi na ini. An kapakong babaan, minasadol sa lambang saro, na magtingkalag sa Diyos. Kun mayo ini, mayo maninhalaga, an ano man na ginigibo niya to sa kinabana ini, sa mata nin tao, asin orogman sa mata nin Diyos. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Sirach. Aki ko, magpakumbaba ka sa gabos mong gibo, asin urog pang mag-uugma ang mga tao, huli ka iyan kesa mga regalo. Mantang nag-uurog ang sa imong kadakulaan, dapat mag-urog man ang sa imong kapakumbabaan. Dangan mawiwilihan ka nin kagurangnan. Dai ka maghinguwang masabutan ang mga bagay na labi pa kadipisil para sa imo. Ni magsiyasat ka itong day nasasakupan kang sa imong pagkasabot. Ang mga madunong na tao makakanood sa mga kasabihan saka mga parabola. Minahinanyog sindaning marahay, huli tabuot nindang makanood. Ang pagtao sa mga dukha, nakakabayad ng kasalan. Siring na sinisigbo kan tubig, ang nagkakarabang kalayo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam kaning harong para sa dukha. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam kanin harong para sa dukha. Mag-awit sa Diyos, mag-awit ng pag-umaw sa iyang ngaran. Andamon andalan para sa naglulunad sa mga panganuron. Kagurangnan ang sa iyang ngaran, mag-ugma sa iyang atubang. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam kanin harong para sa dukha. Ama nin mga mayong ama, asin para surog nin mga balo, siring kaayan ang Diyos sa iyang banal na templo. Ang mga mamundo, tinatawan niya ning harong na eerokan. Ang mga bilanggo, pinapanginutan niya, ning paluwas, pasiring sa kauswagan. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam kanin harong para sa dukha. O Diyos, pinauran mo ning makusog, asin pinauswag mo ang sa imong naaalang na daga. Duman itinugdok ang sa imong banwaan, ang sa indang harong. Sa imong karahayan, pinakakan ang mga daing sukat. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam kanin harong para sa dukha. Ipinapahayag sa babasahon na daina ang tawo madulok sa bulod na nadudutaan, na ang tawo nagdudulok na sa bulod ninsyon, ang banal na syudad kan buhay na Diyos. Iyo ini ang langit no nakatiripunan sa hampang kan kagurangnan. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo.
Mga tugang, arog kan mga Israelita, di kamo magdulok sa sarong bulod na dadudutaan sa bukid nin Sinai na may naglalaad na kalayo, may kadikluman, may dampog, may bagyo, may tanog ding trompeta, saka may sarong tingog. Kan madangog kan mga tawo ang tingog, nakimaherak sindang daina padangogon kaiyan. Kundi nagdulo kamo sa bukid nin Siyon, asin sa syudad kan buhay na Diyos. Ang langit no na Jerusalem, na may dai mabilang na mga anghel na maugmang nagtitiripon. Nagdulo kamo sa katiripunan kan mga panganay nin Diyos, na ang mga ngaran na susurat sa langit. Nagdulo kamo sa Diyos, na iyo ang hukom kan gabos na tawo. Nagdulok man kamo sa mga espiritu, kan mga matanos na tawong naging banal. Nagdulo kamo kay Jesus, na iyo ang tagap pag-ultanan kan bagong tipan. Asin sa iwinirik na dugo, na igwang mas marahay na mga panuga, kesa panuga kan dugo ni Abel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw ko banal ebanghelyo susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw na Sabat, nagkakakan si Jesus sa harong ng sarong leader, nakaayon kan mga Fariseo. Duman pinagmasdan siya kan mga tao. Namasdan ni Jesus na pinipili kang ibang mga bisita ang pinakamarahay na tukawan. Kaya nag-usipon siya ng sarong parabola. Kung alukon ka sa kinasal, di ka magtukaw sa pinakamarhay na tukawan, tatibad may inalok ang kagarong na urog kisa sa imo. Dangan nag-alok sa indong duwa, madulo kasin masabi, itao mo sa iya ang tukawan. Masusupog ka, tamatukaw ka sa pinakamenos na lugar. Kaya kung alukon ka, tumukaw ka sa pinakamenos na lugar, tanay kung dulukong ka manag-alok sa imo, sasabihan ka, katuod, madya sa sa mas marhay na tukawan. Dako lang unra mo ini sa tubangan kang gabos na bisita. Ulit ang sisi man nagpapalangkaw, ibababa. Ang sisi man nagpapakumbaba, ilalangkaw. Dangan nagsabi man sa Jesus sa kagarong na nag-alok sa iya, kung magbangkete ka, di ka mag-alok ka makatuod mo, o mga tugang mo, o makadugo mo, o mga kataid mong mayayaman. Ulit taalo kung kamanida, kaya ka mababalusan. Kung magbangkete ka, alukon mo ang mga dukha, mga kimay, mga pilay. Bibidusyonan ka, hulit na desinda, makakabalus sa imo. Babalusan ka ng Diyos sa pagkabuhi liwat, kan mga matanos. Mga tugang marina bareta kan sa tuong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Matukaw. Viva la Virgen! Salamat po kina, para pakanta po siya. Salamat sa iyo, tagtitiripong kitang ngunyan sa loob kang simbahan na ini. Mga tugang sa pagurup-urup kang ebanghelyo, as in iba pang babasahon, naramdaman ko ang eksperyensya ning saro sa mga kamidbid ko. Dahil ko tatarang pangartama, sabi chismis. Minsan sarong fiesta sa inutan nindang baryo, nagduman man siya para magsimba. Pagkasimba niya, dahil man siya tulos nag-uli, nag-aasa man siya na may maimbitar sa iya sa masasabatan niya.
To make the story short, naguli siya sa harong ninda, pasado, alauna na. Asing kantigapot siya kan sa iyang tugang, kumusta sa pakifesta? Sabi niya, ang pangudto ko is Skyflex and Coke. Nagbakal ako sa tindahan, tagutumo na ako, dahil man sa kuya kinag-agda. Sabi niya, di ba may mga primuhon ka duman sa barangay na ito? Sabi niya, ugwa, pero nasa batan ako, nag-highman sana, dahil man ako tig-imbitaran na magdago sa harong, makasupog makikakan na dai-imbitado. Mga tugang, ang satuyang mga babasahon, manunugod sa kapakumbabaan na tigtukdo na Jesus, tigtutukdo kang liturhiya sa paagi kang imahining karakanan. Sa gospel sabi digdi, si Jesus nagkakakan sarong leader na kaayo kan mga Fariseyo. Sa gospel, several stories na mahiling ta si Jesus niyaon sa karakanan. Di siya na namimili ng tao, maski sa mga tax collectors, maski mga publikano, pag inibitaran siya, minaduman siya. Pero sa kontekstong digdi, sabi digdi, habang nagkakakan siya, nahiling niya na igwaning sarong lalaki, dahil digdi na banggit. Pero if you read, so pasurunod ang kang gospel, tatig may binawas digding verses. Duman sa karakanan may lalaki na may dropsy. Sa Bicol translation, baguon ang tigamit na tataramon. And people were observing him, especially the Pharisees, kung mabulong siya sa aldaw ng Sabado. They were observing him. So mga Bible scholars, sabi ninda, they binabanggit kung itong lalaki na may helang, nagduman because he was invited, o kaya nagduman siya dahil tanaraman niya niyaon sa Jesus. So mga dagit kay Jesus, they were waiting na masala sa Jesus. Para sa sainda, ang pagbubulong, sarong pagtatrabaho. Even ang pagtrabaho, o rather ang pagbulong, para sa inda, di pwede pag-Sabado o Paskabat. Pero sabi ni Jesus, kung kamu daw igumaning aki, o kaya baka, at tama na hayop, nahulog sa bubon, aldaw ning Sabado. De daw nindo haawason, nga ning mailigtas sinda. De nagsimbag sa mga tao. Kaya binulong niya, itong lalaki na may dropsy, as in, tigpahali niya. So baka, ang purpose man sana kitong lalaki, bako makikakan, kundi na mabulong. So kung tigmamasdan siya, siya man nakamasid man sa mga bisitang niya unduman. Sabi sa gospel na dadangugta, he observed na sa ibang bisita duman, nag-aaragawan, nag-iirinutan sa pinakamarhay na tukawan. Ano ang pinakamarhay na tukawan sa karakanan? Sa pang VIP. Tanya ko duman sa mas dakol na kakanon, mas maray na kakanon. Pero ang tukawan, bako sa naman nanugod sa kakanon. Simbolo iyang kang estado. Kita baga pag may okasyon, may di sa simbahan, pag ang tukawan para sa mga VIP guest, pag inimbita ng kabut sabihin, someone ka, invited ka, mahalaga ka. Ini mga tao, dahil na naghahalat na imbitaran kang kag-host, sinda mismo nagduduman sa tukawan. Kaya pinag-warningan sinda. Sabi kang kagurangnan, kung alokong ka sa kinasal, when you are invited in a wedding, di ka magtukaw muna sa pinakamaray na tukawan. Tabaga pag may nag-abot sa imo, ito talaga ang pinaka-imbitado, papahaliong ka, papasalidahan ka, masusupgan ka. But instead, you sit duman sa pinakalikod sa menos na tukawan. Because when that host noticed you, in talagang mahalaga ka sa iya, aagdong ka sa inutan tukawan o duman sa tukawan na reserve sa mga VIP. As in, sampang kan mga bisita, magkakaigwa ka ning ondra. Mga tugang, iniba ko in simpleng etiquette sa teripon o sa karakanan. Tiktutukdo kang kagurangnan ang manunugod sa kapakumbabaan.
He is teaching us humility. Ang tatara mo na humility, hali sa tatara mo na humus, but sabihin soil, ground. If you are humble, you remain grounded on the ground. Tayo minsan may tendency katang mga tao na ilalangkawan sa tuyang sa diri dahil sa mga naabuta sa buhay. Ang humility, sabi kan sa rong author, humility is not thinking less about yourself, but it's about think yourself less. Ano ba sabihon? Di mo man tigmimenos ang sa imong sadiri. Pangit man iyan na mamalit mo sa imong sadiri. Unfair yan sa Diyos na naglalang sa imo. Pero ambot sabihon kang humility, bako permisan tigipaparaisip mo ang sa imong sadiri. Na permi kang tama, permi kang malaga, sa iba maluya, sa iba sadit, sa iba daog mo. Ang pag-aragawan sa tukawan digdi sa konteksto kang gospel is about putting yourself sa inutan o kaya sa pinakalangkaw. As ininiling mo na mas maluyang klase ang kapwa mo. So inintig tutukdo. Bako marot po na magkagawa kita ng confidence because our achievements. Pero lugod, ingatan ta ang tentasyon na huna ta ang gabos na niya sa satuya dahil sa satuyang kakayahan, sa satuyang kusog na nalilinguan sukag tao ang biyaya na hali sa Diyos. Minsan, may nag-viral po baga na issue duman sa mga shop sa BGC na nagtaray so sarong babae na tig-apod siya kang cashier, ma'am. Sabi niya, do not call me ma'am, call me an attorney because I'm an attorney. Ano man ang connection kang titulo mo sa pagbakal mo, sa pagbayad mo? Di ka man sa korte. Pero ang iba kayang tao, minsan dipisilo ng saudo ng pangaran, ta gusto gabos isurat na titulo. Igwan ng sungay, agwapa ng ikog. But sabihon, no, dakulo na titulo mo na, sa inutan, naman sa odian. Naasip baga nagtataw ng halaga sa iya, sa mga titulo niya. Kita bilang tao, dahil kita nilalang kang Diyos, simply because we are human, mahalaga kita. Tetekepuhan na, iangat pa kita dahil sa mga achievements ta. Minsan may mga kataraning kita na mataram, tamiling ngayang may kaya na, dahil nakamidbid. Tamiling ngay nakaadal na, ang sosyalon na. Minsan sa itong justification, inggit sa na yan. Tunay mananggad, may mga neighbors na inggitero-inggitera. Pero magayon manahilingon, baka may puntuman ang tigtataram, manunugod sa satuya. Tabaka dahil sa nabuta sa buhay, nakakalingaw naman kita kan sa tuyang pinaghalian. So dati ang gusto mong ka-oristoryan, so neighbor mo sana, sumadihon mo, ngunyan dahil nag-asinso ka na, ang circle mo iba na. So can afford naman sana. Abo mo na mag-iba sa mga simple ang bado. Gusto mo sa mga social na restaurant. Abo mo na magkakaning quick-quick. Abo mo na magtusok-tusok. So mga dating amigo, tigkakasupog ng kariba. Dangerous po yan. Asin sa Ebanghelyo, tigtuturuan man, so host, sabi ko, ikaw magbabangkete, dahil mo pag-imbitaran sa imong mga katuod, mga tugang mo, kadugo mo, o mga kataid mong mayaman, huli taalo kung kamanida kang mababalusan ka. Again, be careful sa pag-interpretar kang gospel, kang ebanghelyo. Bako man literal na pag may okasyon ka, dahil kang mangbitar kang kadugo mo, baluadaw na dahil mambitaran. Kung dahil magiti-giti iso mga pinsan mo, so mga tiya mo. But minsan, na mga sadiri man sana, na mga kadugo ang inot na minaulsik. Minsan baga may magparintis na,
Dahil na tigti no, dahil mo aram nga tatarin ako tigti no. Ito pala, dahil mo pinadarahan ng invitation kang kinasal so aki mo. Sabi ba kang mugurang, ang mga sadiring tao, dahil kayo po imbitaran, kapamilya, automatic yan. Pero may mga parintis man kita na, habo kang verbal na imbitasyon, dapat igwaman. No? Ng invitation card. Sa pamilya mo na imbes iyo mag-asikaso, magtabang ka, mag-entertain kang bisita, iyo pa sa asakasuhon. Tapag di mo nagibo, madadagit matampo sa imo. Ang tigtututo kang kagurangan, bako sulitar na, day ka mangimbitar kang kadugo mo. Kundi, you go beyond sa makadugo mo. Sabi digdi, no, imbitaran mo itong mga dukha, mga kimay, pilaisin mga buta. Real talk. Gusto ta ka mga bisitang siring kaya ni? Pag may okasyon kita, ang gusto tang bisita, may mga estado sa buhay. Mga sa mga bunyagan, sisentig ko lang ninong. So, dahil mga ka-married bid, ng mga politiko na minsan nga ni, proksyantig padara. Kaya so aki, dahil man bid-bid, so ninong ninda, madakulat, tigsabi sa ninong mo yan, pero so ninong, dahil nga midbid, so inaanak ninda. Why not ko na ninong-ninang sumakataraning na maski pobre pero nababantayan lamang aki mo. Habang nag-uubo ka, pagpagal ka, pwedeng agawan ka. Ako na mo na maubo kinini. Ngayon makapagsigid-sigid ka. Nagdadakula so aki, nasasaway lamang. Pag nagpapastidyo, tayo minsan ang gusto ta, so may mga titulo na minsan, dahil na nga ni kita tig-abot o tig-unra, sa okasyon, first and last na minsan kung magdyan, ninong kong ngaya gobernador, ninong ko congressman, yan naman, kundi ka midbid. Pag may okasyon, ugmaong kita na, ang mga bisita ta, gabos may auto. So mga kataraning tahilingon, dakulo na auto, sila sa mga bisita. Ta-feeling ta, pag mayaman ang bisita, mayaman naman kita. Pag mga sikat ang bisita, feeling ta, sikat naman kita. To be honest po, gabos kita guilty kini. Maski sa simbahan. Dipisilong po baga mag-asikaso ng bisita. Ako po pa nagbe-birthday, personal share ko, no? 45 anyos na ako, 15 taon na padi. Sa simbahan, di ako managahan pag-birthday. Bako dahil takuripot ako, kundi na-stress ako kayang may mga bisita, nadakol. Tabako man gabos na bisita para Rio. Ang iba, pa-espesyalon. Ang iba, gition. Minsan baga, mataram ka, ang dinner, alas 6, alas 8 na daay pa. Dahil mo aram kung mapupuo na, hirak man ka man nag-aralat. Tapos mahadit ka mata, pag nag-abot, ubus na so handa mo. Sabihan ka, nag-imbitar ka pa, dahil man nahanda na. May mga bisitang habo, makitukaw sa mga ordinaryong tao. Kaya minsan sa lamesa, may space pa man kuta, din napapano nga ta, sa mga pobre naman masagilid, sa may makaya digdiman. Imbis maugmakang birthday mo, ma-stress ka. May mga tao na, dapat pag inibitar mo, asikaso mong maray, diyan ka sana sa lamesa ninda. Pag nagbaya ka, baya-baya man ini. Kaya tigtutur man, no? You extend those invitation sa mga sangakaipuhan. Is I may share with you, sa sarong dating parokya na pinagalian ko, may festa, and so, handa, duman sa sarong pamilya, duman ang karakanan. In fairness, may kaya sa pamilya, no? Dakulo na masiram na pagkakan. And habang nagkakakan, dahil pa nga nakatapos kang sarong potahe, duduhol na naman so, sarong patanaan mo ni masiram po, hindi ako nagibo kayo ni. And I appreciate that hospitality. But I feel ashamed and guilty about myself. Kanso, nagtatabang duman, tigsabihan so kag sa diri, ma'am, may paralimos po sa luwas, makipesta daa.
nailing gusto pagbago kan pandok. So dating naka-smile garong nag-route sa pandok. Bako man ako chismoso pero nadangog ko. Tigsasabihan so, nagsabing, patusin na duman kang dinuguan. Nganing makahali na. Nganing makahali na. Dakulo nakakanon. Pero ang tigtao, dinuguan. Aram tanan dinuguan, handa pag bisperas na banggi. Subot sabihon, sutada. Siguro di ko aram kung ininit, ito yung tigtao sa pobre. Gariday ko po mahalon so, tigpapakakan. Maray kaming padi, maski ba ko kami mayaman, pero may kami nakakakaning masiram. Kaya nga ni aralang kao ng cholesterol me, ang sugar me. Because we cannot but admit na ang padi, tiga-asikaso kan mga tao, and thanks to you, we appreciate that. Pero minsan, dahil lagot kami maging rason para ma-discriminate man ang iba. Minsan sa simbahan, mapagal mag-asikaso ng bisita. Tapos siyempre may mga donors, so nagtaro kan mga darakulang amount, and tama matawan mo ng lugar. Minsan dahil mo man mapagkasya sa hall, so mga gabos na bisita, mga tao, aragdahon mo. Kaya mas stresson po. No? Ta iba man sa tuyang nakatudan, pero iba man tigtuturo kan sa tuyang kagurangnan. Pero gabos kita kaya ni guilty. Namimili kita ng bisita. Namimili kita ng antiga-asikaso. Pero sabi kang kagurangnan, ang ibitaran ta so dahil makakabalo sa tuya. Dahil man na, dahil tapag irimbitaran sumay kaya, sumayaman, unfair man sa inda. Sinda man lugod sumadiscriminate. Pero sumulugod mga dae, mga nangaipo, sabi digdi mga kimay, mga pilay, ito lugod sa tuya. Dahil sindang maibabalos. Pero ang mabalos, ang Diyos. Sabi digdi sa first reading, ang pagtaw sa mga duka, nakakabayad ning kasalan. Pero bako man but sabihin na, sige sa magibo ka ning kasalan, basta magtabang ka sa mga dukha. Pampalinig kang kasalan. Bako, salaman po yan. Madunit ako, ngayon, so kinurupsyonan ko, mahali. Di man mahali. Pero tigsasabi ka ni, no, loving the poor, taking of the poor will help us gain eternal life. So humility, sabi kan sa rumpadi, and generosity will bring us to eternity. Lugod gabos kita makaukod sa tigtataram ka sa tuyang kagurangnan. Na magkagaw kita ng puso sa mga nangangaipo, sa mga duka, tayin siya, inan sa tuyang kagurangnan, asin siya sa tuyang dapat arugon. Amen. Matindog panggabos sa sarabitang ipayag ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubulog sa rong Diyos amang makakamhan, Kagibok ang langit ta sinkandaga, kan gabos na nahiling sinda nahiling. Asin sa rong kagurang ni Kristo, bugtong naakan Diyos na mudagikan sama, bagong gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki na lang sa sapagkat Diyos Ama. Uli sa iya nagkagwakan gabos. Uli sa to ang mga tao sa nulis itong kaligtasan. naghilig siya sa kalangitan. Asinani laman ng Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asinani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiwas sa kot sa kagadanan sinubong. Asin katikal tulong adaw na bulot, susog sa mga kasuratan, asin sa minakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa pagkukom sa mga buhay at sa mga gadan. Unding katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang nanasin kagtaon ni buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki,
Siya kay baka namasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa bagay ng mga profetas, asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayakin ng pagtubod sa nagbunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naglagang paggabuliwat ng magadan, asin buhay sa mabot na panahon. Amen. Kung urog nararom ang pagkamidbid niyato sa Diyos, urog man niyato matatalistas ang satuyang lubos na pagsarig sa iya. Nag-aaram ka sa tuyang mga pagkukulang asing kakulapusan, mamibig kita sama, asin sa labang pag-arang sa biyunta, kagurang na nininyugan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganingan mga pamayokan simbahan, padagos na magdusay kan sa indang buhay sa lubos na paglingkod ki Kristo, asin sa iyang panwaan, mamibi kita. Kagurang na nininyugan sa mong pamibig. Tanganing sa matinaong puso, makanood kitang magtalingkas sa mga pansadiring kasibotan, asin magtalubo sa pagmauot na masabatan si Kristo, na mahuyo asin mapakumbabaan puso, mamibi kita. Kagurang na nininyugan sa mong pamibig. Tanganing magkaigwa kita kan tunay na kapakumbabaan sa satuyang pakikipagkapwa, orog na sa mga duka asin mga inaapi, asin mamidbid ta sa inda si Kristo, mamibi kita. Kagurang na nininyugan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang sa satuyang komunidad, matabangan niyato sa saindang kahilangan, hulikan sa tuyang pagmakulog asin pangataman, mamibi kita. Kagurang na nininyugan sa mong pamibig. Tanganing ang mga tugang niyatong gadan, makisumaro sa kahadean ni Diyos no na pagkamuot, mamibi kita. Kagurang na nininyugan sa mong pamibig. Sa lipot na panahon, ipabot niya ito sa kagurangnan ang mga pamibig na niya ito sa tuyang mga puso. Mamibig kita. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurang na Diyos, ang mga duka, mantang bibig mo sa muyang mga kaluyan, sing kapabaw-ubawan, himati ang mga pag-arang kasi mong banwaan sa tao kasi ng katikapuhan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukap.
ng Diyos. Pag-umawo ng Diyos. Pag-umawo ng Diyos. Sakot Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko, sa idong atang, maako malagad kan Diyos ang mga makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang banal na pagdulot, dahil na magtosamo kang kanakakaligtas na bendisyon. Tayang ginagi mo sa misteryo maman sa kabagsikan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu, Taas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat matano sa nakakaligtas, na danas minsan sa magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Diyos na makakamading kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkamuot, sinisilbar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapaigming pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasari na paglaom, hinalat ang mawaray niyang pagdatong. Kaya bakang gabos na santos sa nangiles, sarabi kami nag-umos sa imo, ding tapos na nagsasabi. Langit asim daga, panukan sa imong kamurawaya. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Malud po. Kagurangnan, ikinagadang banal, bravo ning gabos na kabanalan, kinamangatang namimibi kami, pabanalak ang buwan kan sa imong Espiritu, kaya para sa mong maging hawak ka sa dugo, kan sa mong kagurangnan na si Kristo. Kan siya surugaring nabuot, nagpubaya sa good sa pasyon, nagwasin ng tinapasin pagpasalamat, binaak ini, asin ito sa iyong mga disipulos na sabi, Magako kamugabos asin magkakan kay ni, tenen sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niyo malingkal, singgararay pagpasalamat sa imo, itino sa saya mga disipulos na sabi, Magako kamugaboses and maginom kay ni, taning kalis kang sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibonindo, sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubod, kaya kami nagrurumdum kasi yung pagkagadasin pagkabuliwat, nagdudulot si mugurangnan, kining tinapay nin buhay, sing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
As hindi kami nag-aar na kami nagpapakinabang, kan hawak kasi dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Garamdamak, gurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Kaya malabos mo sa pagkamuot. Kaya baka sa mong Santo Papa si Leo, asing ka sa mong namumuta na bispo si Joel, asing kang gabos na klero. Siya rin mang giramdamas yung pagkahira ka sa mong mga tugang na nagturog sa paglamang kang pagkabuhi liwat, asin ang gabos na magadan. Daan ako sinda silawanay kan siya mong lalawgon. Kaya kimi gabos na mimibi kami, tayo kay ni Santa Maria, berenan na kan Diyos, kay ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, nagito pa ng kapagayagaya sa imo. Magkano gumang karaskan, buling kasagkoran, mag-umawasin, magpumarabi sa musiring man, huli sa aki mong si Kristo. Huli sa iya sin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon na si pinatod kan Diyos no nakagalian, nangangahas kita magsabi. Kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kigurangnan, waras ang balon niya mo ang katinunungan, tayo tabangas yung pagkaherak, maginday taling ka sa kasalan, simalagta sa gabos na kapurisawan, manta kami nagalat, katbugmang paglaom, as yung pagdatong ka sa mong paraligtas na si Kristo. Sa imuan kadean, asina kapangyarihan, siring man ang kamurawaya, sa mga kapanahunan. Jesukristong kagurangnan, ikinagsabi sa mga apostoles, katinunang ninawalat ko sa indo, ang sa kong katon tinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mga makasalan, kundi pagtubot ka sa imong simbahan. Asin papagkani ko na sa mapatuloy isan magkaburo niyog, susug sa imong kabutan. Ika na naboboys nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bila magturugang kay Kristo, magpatinurong kita kan sa iyang katinunungan. Pisbidi po. Pisbidi. Pisbidi.
Cordero ka Diyos na kasalan kan kinabang. Wi kami ni katuninungan. Maluhod po. O yes, Jesus, ang kordero kan Diyos, o ay nagpapara ka makasalang kang kinaban, pala namin napad sa pamanggi kang kordero. Sigurang nan, bako kong maninigo ni kamagdago sa sapuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinansa kong kalag maumayan.
Mamibi kita, matindugpuan gabos. Kagurangnan kami nabasog kang tinapay nilang ito na lamesa, nag-aaral na pariguno na sa mga puso, kining kakaon ng pagkamot, sa kada magsibot kami sa paglingkod sa iyo sa mga kapwa, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Misericordies oculo, ad nos converte, et Iesus, Christui, nobis posoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Genitrix, Oremus, omnipotensi pertende Deus, gloriosi Virginis Matres Maria corpus et animam, ut dignum filii habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancti cooperante preparasti, det quis que memeritione laetamur, spia intercessione, absentibus males, et amor perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Mataw ko po saglit sa nagkapirang mensahe, asin paisi. Enot po sa gabos, salamat po sa idong presensya sa agang ini. Dahil ko po aram ko mga taga-sain po kamo, pero aram ko ng iba sa sain do harali pa sa rayong lugar. Nagmaratang amay, no maski pirot, nagdigdi para magdalaw kiina. May nalang po ako mga taga-Tamauyan, mga dati ko pong parisyoner. No, salamat po sa idong presensya. No? Asin sa iba pa ng mga nyaraon digdi. Kaso bago naramdaman ko, no? Dahil ko nataram, na sabi ko, may mga tao mo talaga, di pa sila mag-entertain, lalo pag limitado ang handa mo. Kung pwede pa sa nang gabos, agdahon. Kaya minsan, pag nakikipestaman kita, nakikikakan, no, pag mahaling ta na may mga bisita pa, then ako na mag-sharon. No? Tang iba kaya, dahil pa nakakaon, nagpataan na. Na mahagad. Magayon na may pabalon, pero depende sa sitwasyon. Ikaw po baga nakipesta na, siging parang, manay, mahali na kami. O, sige na, ulit na po. Salamat sa pagbisita. Di man naghahali. Maparang naman, manay, mahali na kami. Ayun na po, pwede po, salamat po. Ito pala nagalat ding patos. Okay lang kung dakol, magbalon. Pero kung limitado, hindi na muna. Sabi kang iba maraot da magdaraning kakanon hali sa gadan. Paano gan maging maraot ang kakanon? Kaso tigbabawal na magparadara ng kakanon hali sa gadan, sarong simana sulamay, kung sudul siniralag muna sa bulsa mo, dahil nang dulsi sa masudod na malamay. No? O, bako yan maraot ta kakanon iyan, kundi makahira kang may gadan, lalo kung pobre, limitado na nga na yung pang-entertain sa bisita, iharagad na pa. No? Anyway po, nagkapira pong paisi, enot po sa mga depa nakakaisi, sa mga ngunya naman sa nagbalik, digdi po sa tuyang parokya, may mga bagong schedule kan misa, naabutan ko po didikang Hulyo, 7 ang misa. Pero po kang gusto ono, 5 na sa ng misa,
alas 5, alas 7, alas 9, alas 11. Tapos pagkapo naman, alas 4. Saro na sa misa. Nga ta po ini, because nagmamauot ni Father Joseph na may go kaning panahon para magnovena, tang iba minabisita Domingo, makapagnovena kina, asin makapagkumpisal bago magsimba. No? Nagpipilgrimage po baga kita, especially mo niya na Jubilee of Hope, no? Pilgrimage of Hope. Nalagod magayon na nakakapagkumpisal kita aside sa pag-attender kan misa. As in, pag weekdays po, no, poon Monday hanggang Sabado, igawaning misa kada alas 6:30 kang aga, as in pagkahapon, alas 5, except on Wednesday, pag Wednesday, perpetual, nobina to perpetual help, alas 4, as in alas 4:30 ang misa. Pag Sabado, igawaning misang alas 6, as in alas 8. As in, kung may mga pilgrims pa, pwede na magmisa pag alas 10. Pero ma-request po kamo sa opisina, nganing maisihan mi, kung igwa ka mo ni mga grupo nakariba na nangangaipunin misa. As in, pagkahapon na Sabado, antisipada. No? Sa misa, mas anticipated mas ang mimigibuhon. Para sa iba pang mga detalye, maki-check po, maki-follow, like kang page kang Huruan Church sa Facebook para updated po kamo sa mga activities as in sa school kan misa. Siring man pinapaisip po na magkakigwanin Parish Pastoral Meeting, ang members kang Parish Pastoral Council, Shrine Ministry Council, Commission Heads, Religious Organizations Heads, Barangay Pastoral Council and Hermanos of Hermanas sa September 6, 2005. Sabado po ini, oras na alas 9:30, nagigibon sa Tuyang Parish Hall. Siring man po inagad mi po ang sa idong suporta sin tabang, ang sa tuya pong parokya magkakagawaning parapol sa Christmas or rather sa December 31 to be exact, para sa padagos na paggagather ng fund para sa tuya mga ginigibong pagpapagayon kang simbahan. Si Father si po, through his leadership, kataba ang council, hiningawami po na mas maging welcoming po ang shrine ni sa satuya gabos na pilgrims, and especially sa mga may edad na, mga may rayuma na di silang maglakaw, sa mga nasa wheelchair. Kaya po diyan po sa hagdanan, if you notice, mas mahiwas na ang hagdanan, may rampa para sa mga wheelchairs. Siring man digdi sa likod, mas mahiwas ang hagdanan, so dahil pa nakakasakat kina, iko po dyan yung lubid. No, digdi po kamo sa inner part, tadadaraw kamo sa hagdanan pasakat kina, as in sa taas niya man po dyan, no, ang imahin kang Nazareno, replika, kang imahin kang Nazareno hali sa Quiapo Church. So, dalawon man po nindo, siyempre sa tuyang kagurangnan, bako lang sa iyang ina. Digdi po sa lawag na parte. Di po kamo duman sa luwas, tapag duman kamo nag-agi, palangit na po ito. No? Di ko na kamo sa inutan. So, gusto nang CR, yan po dyan sa tuong parte ko, ang CR. Digdi po sa left side ko, igo po dyan yung souvenir shop. If you want souvenir, religious articles, igo po dyan, and sampang kayan sa tuyang opisina, kung may gusto ka mong ipagpamisa na mga kalag, pasalamat at siniba pang pang-ipo sa opisina. Siring man, ang tickets po na tigbabanggit ko, niya po digdi available. 100 pesos kada ticket. Sabi ni Father Sep, pwede man na pagkamuan ng gana, ang kabang idunit pag-irarin do sa simbahan. Ang sa inyo pong tinatabang, mga donasyon, mga tiguhulog dyan sa mga boxes, no? Hindi po ang ginagamit dinadagdag sa mga donasyon kay ibang mga tao, kaya mas mapagayon ang sa tuyang simbahan. Yan po sa likod ng parte, may tig-construct po dyan na CR. Sabi ni Father Sep, air condition ang CR. So pwede kong magkaturog habang nagsi-CR kung nainitan po kamo. We pray na matapos tulos nga sa pagbalik po nindo, mas komportable ang pagdalo nindo kina. No? Siring man, naging model na ko kang puron. Leso alalay. No? Hindi po, tiga po da alkansya ng pagkamuot, pinagpunan po ini perang taon ang nakaagi. Hindi po, no, of course, sali sa TV, product ang TV, na tigbabakal ta po dyan sa souvenir shop, 100 pesos, no? Na pwede tang darahon sarong
Kanin pwede paggulugulugan, pagtipunon, kanin pagbalik po nindo digdi, pwede nindo idulot sa misa, no, tabang po nindo, contribution po nindo kay ina. Do not worry, bako man ini sa padi, no? Bako man para sa padi. Gabos ini para sa satuyang simbahan. As in, pagbakal po nindo, makakaribasa po ning istampita. So nagbabakal po digdi ng mga imahen, please wait because nagbibless ta po. Di kita nagbibless na dahil panabakal, tabawal magpabakal ning sagradong bagay. Pakabakal nindo, sa kata bibidusyonan. No? So salamat tabi. Sa gabos po na niya digdi, naglingkod sa misa, sa choir, sa tuyang mga ministers, no, sa collectors, asin sa gabos na uyo digdi, no, Diyos ang magbalos sabi sa indo, karahayan. Matindog po ang gabos. Pagkatapos kang final blessing, mabindita kami. Kami po ang marani sa indo. Di po kayo po magsuruso, di ka po na mag-abante. No, halipot po ang kamot ni Padi. Nadidipin sila na magwigwig pag naulangan na. Pandak man sa nabaga ako. Ano? So, magalat lang po kamo. Dahil maga-dita, dakulong po kitang holy water. No? So, pag dahil pa kamo nawigwigan, magtas lang kamo kang kamot, marani kami sa indo. No? Minsan kaya nagsusuro-suan, dahil pag-aragawan ang bendisyon kang Diyos, gabos kita, bibidisyonan kang Diyos. Salamat, Abi. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Kiribang pabibi, kasi pa yung malina, Nuestra Señora de Salvacion, binisyo malugod ka mo, asin sa mga pamilya, kan Diyos na makakamhan. Anama, Aki, Pati Espiritu Santo, Amen. nakaw kumo sa pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva mahal na ina! Viva! Parang katapusin. Umayot ni hayang purihin siya at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, nang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at anak, Alleluia. At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong dukat sa lahat. Pag-ibig niya sa iyo ay tapat. Ina't sumayaw buong bayan, nagsusabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niyang angking singning